Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, saya akan mengupgrade laptop dengan memori RAM 4 GB yang sebelumnya sudah tertanam di satu slot memori RAM 4 GB juga, dan saya akan menambah dengan kapasitas 4 GB juga. Sebelum kita menambah RAM, kita akan lihat dulu spesifikasi yang ada di dalam. Kita akan lihat di CPU ID atau CPU Z. Di slot 2 terdapat memori RAM DDR3. Kemudian slot 1 di sini masih kosong, dan saya akan menambah satu keping memori RAM di slot yang satunya lagi. Oke, langsung saja kita matikan. Pertama kita lepas baterainya dulu. Kemudian ada baut di sebelah sini. Penutup belakang kita tarik ke belakang dan kita angkat. Nah, di sini terlihat ada satu slot lagi yang kosong. Bisa dilihat. Saya akan menambah satu slot lagi atau satu keping lagi. Caranya tinggal tekan ke dalam, kemudian oke, sudah terpasang dua slot. Oke, sebelumnya saya sudah mengganti memori penyimpanan harddisk dengan mengganti dengan SSD dengan kapasitas 256 GB dari Vigen. Oke. Sekarang kita tutup kembali. Pasang kembali bautnya. Kemudian baterainya dipasang. Kita kembalikan. Kita hidupkan.
Oke, sekarang kita cek kembali di aplikasi CPU ID atau CPU Z. Kita akan lihat perubahan. Coba zoom sedikit. Oke, kita klik memori. Nah, di sini sudah tertulis 8 GB. Oke, SPD slot 1 sudah tertulis tipe Samsung dengan kapasitas 4 GB. Di slot 2 sudah tertulis juga slot sebelumnya 4 GB. Atau kita akan cek di Oke, terbaca di sini memori 8192 MB dengan model HP ProBook 4530S. Baik, demikian cara menambah atau mengupgrade RAM dari 4 GB menjadi 8 GB. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih.